Lapinan, lapin na yan, yan. Kuya, kalau ke jam 4. Gingasau. Kantong ngakapnya tadi kah? Ya, gini. Enak kan? Gila. Kayak aku dekat merah. Woi. Vietnam kan? Yang ingin makan kuning silakan tangkap. Udah? Ah, Pak, tahan dulu sebelum mengambil baris kuning ada sedikit imbauan. Nah, jadi namun pulang baik-baik kosong. Satu yang kedua lagi tolong alat-alat yang di bawah dicek kembali, kalian ada sapu tapi tolong dicek.